Nyob zoo rau ib tsoom mloog sawv daws, hnub no peb yuav tig rov qab los mus tshab txhais tham txog kev pw tsaug zog pom lossis ib txhia nej hais tias yog npau suav. Qhov yuav tham nyob rau hnub no yog hais txog kev pw mus pom nyuj. Nyuj no mas nws kuj muaj ntau hom nyuj thiab ntau xim nyuj, tab sis mas yog koj pw tsaug zog mus pom nyuj no ces feem ntau nws yeej poob los mus rau hauv yus tsev neeg xws li koj niam koj txiv, koj pog koj yawg lossis yog yus tus txij tus nkawm xwb. Yog nej leej twg pw tsaug zog mus pom tus nyuj dub no ces nws yuav poob los mus rau yus niam yus txiv, yus pog yus yawg cov uas lawv twb tsis muaj txoj sia nyob lawm xwb no na. Ho yog hais tias koj ho pw tsaug zog mus pom cov nyuj liab nyuj daj ntawd no ces nws yog yus tus txij tus nkawm xwb. Qhov teeb meem uas yuav tuaj ntawm koj pw tsaug zog mus pom nyuj no mas saib seb koj mus pom tus nyuj tuaj kub es caum koj nrau lossis yog koj cia li mus pom tus nyuj xwb no. Yog koj cia li mus pom tus nyuj xwb no ces kuj tsis muaj dab tsi phom sij ntau thiab. Ho yog hais tias koj pw tsaug zog mus pom tus nyuj tuaj kub es caum koj nrau no ces yuav tau ceev faj tshwj xeeb. Yog koj pw tsaug zog mus pom tus nyuj daj nyuj liab es tuaj kub caum koj nrau no ces yuav yog kev hais lus tsis sib haum siab, yuav muaj kev sib cav sib ceg ntawm yus thiab yus tus txij tus nkawm. Qee zaum nws kuj yuav poob tau rau los mus qhov hais tias tej zaum yus kuj yuav muab lub neej sib faib no na, vim rau qhov nyuj caum yus nrau no ces yog kev sib hais lus tsis sib haum es nyias yuav mus nyias xwb os. Es yuav tau ceev faj rau kev hais ncauj hais lus xwb nyob rau seem no. Es zoo siab thiab ua tsaug uas cov phooj ywg nej kuj tseem tuaj mloog peb ua ntu zus thiab. Muaj lus dab tsi los sau rau hauv no es peb mam li muab lub sij hawm los teb nej li qhov peb teb tau. Es zoo siab uas ntsib nej rau hnub no, kuv mam li ntsib nej dua rau lwm zaus.